Si kardom don marli atum, pini a-video abangke prekjak, prekjak a-video abang lalo. Jina Taman alangli ke ilitum iphu iphi mate ipo aphurun ahut actress iklo, si alangli ke Bollywood along actress si dak ilitum Karbi Anglong along pini Diphu Town Hall along si vangji, si jo neli non dak pen hem pensi a-film lang ponbomlo lapen non abang abang reng chetong nangji aphansi neli dampo. Bye bye. Woo woo. Si nanglitum ahirjume koson cholo da, neli hemlo dukbok sita. Si nanglitum ahirjume pen neli chetonglo, ne longle ne ekdom kelang kangtung atum dopik apot. Kelangji arat dopik lasi chithu chala tahai. Si neli adung andun longle ta thek sitame bardun nanglangpo. Jina Taman alangli ke ekdom neli po aning kehang nai actress lo, si neli po non abangke avedetlo, sitame neli alang amang kaheman neli non papleng dampo. Woo, bye bye. Si kardom don marli atum, neli abang ta hem pen ekdom nangchepang-eleplo, jo langno dak sitame. Neli dak Town Hall along nanglelo, si kisi kedang loklo jo. Alongri anta ekdom palang me loklo, si neli angton nangpaklang unpo. Jo, kisi kedang ekdom palang me hingjir jar. Oi, kosonlo? Chetongdunlongji ma itum he? Itum chetongdunlongji ma? Jo, ho, ekdom kehai itum ibam sar ta, ekdom daksi jo. Jo, ne hinglo mane chetonglongji mini pu alam lo la baidu mane. Woo, woo, woo. Palang mepik ano, jo. Nangle ma? Actress nanglelo. Jo. Oh, sir, nangle lang ba sir, actress ba? Oh, nangle. Oh. Jo. Nangkelelo te patur phitpo, paklang phitpo. Oh. Neli don, neli bang po. Aphrang le ni damang de. Oh. Dalo ma. Oh. Ya, aphrang lo bon pulo. Si neli dak sudolo, abangke adim chongvai lo. Aphrang aning niji pulo, ama amen tok ang, ang nemen avedet lasi aphrang ingni nilo. Oi, oi, kevanglo, kevanglo, jo la camera nang-odun tha jo, camera, ho, ho. Lahen la jo. Bollywood actress. Okay, okay, sir. Panic, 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 panic. Si neli ta aphi aphak atum longlo, adung le pate bom longlo, guys, tame. Adung kepare dunji aphan kosto pi. Aphi pen ke chetha. Si alangli ason son ilitum Karbi Anglong apirthe along nangkevangpik ilitum kopai kemepik alam lo, si kadokave akorte ingjir atum an sitame full support noi. Lapen un an ke labangso video ta share ponnon. Si choro lo kadokave aphan ta neli channel along nangkehumri atum aphan an sitame. Labang ke, thengpi ta klang chilo de, klang chilo. Thengpi ahem lo. Thon pithulo ako Jambili thon pithulo jo. Nelitum Karbi Anglong apirthe along famous famous ahormu si alangphan ta pa-ot ponlo mate arideng pi ponlo. Video lo no. Akhai, ilitum kachinghon ma Doctor Tuliram Ronghang ta jo. Pachinidun loklo ilitum a-ma'am pen, lapen jo. Akhai, MP alangli ta pachinidun loklo, si choro lo alanglitum lapuson ilitum Karbi Anglong apirthe along nangkevang pithek apot ilitum hirjume pidun lonang. Ansi mesen mesen actor actress kevan thekji aphan. Yo, nek hingha, nela tung tung long tadi. Camera ma? Oh, camera kali, video tiko. Nang do, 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 video lo. Mo nang edit. Si ladak lo. Akhai pi Jinat Aman. Oh, Jinat Aman. Video ni lo. Si non abangke kadokave rat aphan chepaklangji aphan akhai pi ilitum athengno mate hongjai along an dambomlo, vangbomlo. Si alangli henlo jo. Arje ke mepik lang alangli anta le do-o pusita. Jo, thekdunlok chilo bang reng dak ho. Nangkoi bidang lo. Si non abangke ilitum akehai sir Doctor Tuliram Ronghang pen ingni rapetlo jo. First of all, I like to Jum san pamepo jo, nangpaklang pamepo. Arje mepik lang alangli non anta ilitum Karbi Anglong actress atum an sose chelang ne pini tanong te. Ma'am, ma'am, ek bar kardom bol do, kardom. Our Honorable Chairman Karbi Anglong.